Molweni, molweni, molweni. Ndiyanamkela kwi-Ezase TV ngesiXhosa. Nanko ke uMarhongwa efowunela uDisando ekuseni, umbuza nje uba kuhamba kanjani, uyamtshekha nje akho nto. Wabuzwa ukuba angancedwa ngantoni na. Uthi ke since ekulaa position akuyo iyamkroba nje. Umphoxile ke uDisando uba angasaphinde abemfowunela ekuseni for umbhedo yena. Yadrotshwa ke ifowuni esathetha uMarhongwa. Kwiofisi uMarhongwa uncokola noManaka embuza ukuba akasilibalanga na isicelo sakhe. UManaka ke uthi ebecinga uba uyadlala, watsho embuza ukuba why kanti yena engacingi uba imfanele laa position because naye ubiziwe for i-interview. Wothuka ke uMarhongwa because yena akakayifumani i-email. Wabe emhleka ke uManaka, but uthe xa ephuma uMarhongwa yangena ke i-email, wajika wamxelela ukuba naye ubiziwe. Estaff room uCarol uyabalisa ecaphuka ethi yena eyakhe i-application bayirejekthile, ufumene i-email. URosina uthi ungcono wena ngoba eyakhe khange bayiphendule noyiphendula. Wabe uZamo esothuka ebuza uba hayibo bebe-aplayile na, wathi ke uCarol ewe ebe-aplayile yena. NoRosina wathi ewe, uCarol ebethe mandiaplaye. Wabe eyihleka kuqala ke uRosina, yabe ihlekwa ke yonke loo nto leyo. UThabokgale yena ngapha unika amantyontyelo uEvelyn uba nakanjani uyasithatha esi sikhundla. UMarhorha uye wangena ke ecula lulonwabo lokuba efumene i-email emmemayo naye for i-interview. UEvelyn ke uye wathi ke congratulations, may the best man or woman win. UMarhorha uthe ke a man, wathi uEvelyn is a woman obviously, waphuma kuEvelyn. UThabokgale ushiyeke emgcwalisela ke uMarhorha emxelela ngokukhohlakala kwakhe, ethi sazamnike neyakhe isupport yena. Kwabe kungena noManaka ke, wabe ke uThabokgale econgratulata uManaka ngokubizwa kwi-interview, emwishela ne-good luck. UEvelyn useklasini kumnandi, abantwana bayamncoma and nabo bayazincoma uba babhetele kakhulu ngoku kwi-English. Zeziphi nezinye iincwadi abangazifunda angabacebisa ngazo. Wabe bacebisa ke uEvelyn, kumnandi eklasini yakwa-grade 8 nje. Nanko ke uMarhongwa ecakomnyango, umamele naye, andimani noba uyafunda na kodwa umamele le English ethethwa ngaphakathi. Ngelishwa lakhe ke kukafika uThabokgale emtyhafisa esithi ngeke alenze ixesha kuleya English noba angathini. Wabe embuza amanye amagama aquzileyo ukuba uyawazi na wona amagama ngoStella uba athetha ukuthini. Wamshiya apho ke. Estaff room bayancokola, uEvelyn ubaxelela indlela abangenza ngazo to improve indlela abafasa ngayo abantwana. UMarhongwa ke khange ahlomle, oko encumile nje emamele. Wabe uEvelyn esithi indlela abangenza ngayo kuba babamentorishe abantwana, babaxelele into yoba laa percentage bebepasa ngayo 30% bayitshintshe mhlawumbi kwi-district baphase ngo-50% ukwenzela uba bazokhuthala bafunde iincwadi zabo. UMarhongwa ke khange athethe nto, uvele wathula wamamela yonke le nto ithethwa apha. So kungenzeka uMarhongwa aye ebantwaneni besikolo ayobaxelela into yoba mabastrayikhe mhlawumbi against uEvelyn kuba ezawutshintsha izinto ezininzi like indlela yokufunda nokupasa, kungapaswa ngo-30% kupaswe ngo-50%. Kwelinye icala ke bethuna sibukela uMaNtuli esapota umzukulwana wakhe onguClement eye kwiholideyi ne-boyfriend yakhe. Leyo ke isaqhubeka, siyazi izosibeka ndawoni. Enkosi, ndicela siqhubeke silike siphinde sisubscribe. Bye, sibuye sibonane.